13-азон кӕуыл цӕуы, уыцы футболистты хсӕн уагъд цӕуы Цӕгат Ирыстон-Аланийы чемпионат. Хайад дзы исынц Хуссар Ирыстоны командӕты дӕр. Сӕ иу Барселона ис ерысты лидерты сконды. Уый ӕртыккӕгӕм туры Дзӕуджыхъӕуы хъуамӕ фембӕлдаид Спартак Аланиимӕ. Фӕлӕ дыууӕ командӕйы тренертӕ Хъазиты Алан ӕмӕ Беппиты Гарийы бадзырдмӕ гӕсгӕ сфӕнд кодтой хуссарирыстойнаг спортуарзджытӕн бӕрӕгбон саразын ӕмӕ хъазт ауагътой Цхинвалы. В первую очередь это была инициатива лично моя, потому что я здесь родился, пошел в первый класс здесь и хотел порадовать именно цхинвальскую молодежь, цхинвальских детей, так как к ним редко кто приезжает. И хотелось как-то вот уделить внимание именно детской команде. Вот, а дети наши с большим удовольствием сюда поехали, с таким удовольствием, что сегодня они даже не хотят уезжать. Хъазты фыццаг ӕмбис райдыдта цхинвайлӕгты размӕ абырстӕй. Уыд сын цалдӕр хорз уавӕры хыгъд бакӕнынӕн. Уымӕн уазджытӕ сдзуапп кодтой цалдӕр атакӕйӕ. Ӕмӕ кӕд боныгъӕд февзӕрдӕр ӕмӕ тӕрккъӕвда райдыдта, уӕддӕр уыцы хабар нӕ бандӕвта, хъазӕн фӕзыл цы карз спортивон тох цыд, ууыл. Ӕвзонг футболисттӕн ӕмӕ спортуарзджытӕн раарфӕ кӕнынмӕ хъазтмӕ ӕрбацыд фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ спорты фӕдыл комитеты сӕрдар Хуыбецты Руслан. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй куыст цӕудзӕн республикӕйы арӕхдӕр ахӕм спортивон мадзӕлттӕ уадзыныл. Ахӕм хъӕзтытӕ нӕм рогӕй нӕ уыди. Куыд уынӕм ерын, афтӕмӕй нӕ Бузанджах праздники бонтӕ нӕ скодтой. Нӕ сӕрмагондӕй фӕнды бузныг зӕгъӕн, чидӕриддӕр бацархайдта, цӕмӕй ацы бӕрӕгбон астронадӕй. Куыд ӕй зонӕм, уымӕ гӕсгӕ ацы хъазт хъуамӕ фалӕуыдаид, фӕлӕ бацархайдтой мӕнӕ нӕ тренерский состав, нӕ фалӕ тренертӕ. Кӕд уын сӕ иу азтӕккӕ дӕр ам ис нӕ цуры, Беппиты Гарри, мӕ йӕ директор та у не мзӕххон Джиоты Инал. Сӕрмагондӕй фӕнды уыдонӕн стыр бузныг зӕгъын, гайд мах та сарӕзтой, цӕмӕй хъазт асрамыдаид. Дарддӕр дӕр архайдзыстӕм, цӕмӕй нӕм ахӕм спортивон хабӕрттӕ арӕхӕй-арӕхдӕр цӕуой ӕмӕ астан Хуссар Ирыстоны зӕххыл. Фембӕлды дыккаг хайы дыууӕ командӕ дӕр ноджы фӕрӕвдздӕр кодтой сӕ хъазт. Йӕ командӕйы скондмӕ Барселона тренер Хъазиты Алан цы ивындзинӕдтӕ бахаста, уымӕн уыд хорз фӕстиуджытӕ. Хъазты кӕронмӕ ма 5 минуты куыд хъуыд, афтӕ фысымтӕн бантыст хыгъд байгом кӕнын. Уазджытӕ ма бӕргӕ бырстой хыгъд сӕмхуызон кӕнынмӕ, фӕлӕ сын нӕ бантыст. Афтӕмӕй Барселонӕн йӕ къухты фӕд-фӕдыл бафтыд ӕртыккаг уӕлахиз.